Eh, nga lah adok tu. Karajo tak ado. Isok dak lo tu. Be ka maisok. Utang banyak di kadai. Tak deh kamak. Dah ka mintak pitih. Angke sapu dapek mak. Bilang baa lah karajo tak ado. Malu hari. Cak bae manuang. Tambah sakik lah. Rumah sarang nampak urang. Maaf, jam hari pi masuak ah. Pi masuak kalua. Eh. Ya. Mano manuang-manuang siko kan? Lah baco baru dak ado jua bantuak ah. Ba dak manuang dah mikian parasaian iduik. Kadang den jua macam ni tadi, macam ko iyo baru ah tadi nah. Mungkin sahari aja leh iko panek pak ni den gadang baru ni. Laku ang nomor panek ko ceko manuang ah. Alih etong payah. Ana manuang. Utang banyak, karajo tak ado. Wah, den tenggang dah. Ah, den ko bana den cari, ha. Manga dah. Alem muah. Manga. Den ka mancari tanah dakek-dakek siko. Tapi sia ado nan manjua. Ah, ado nah. Ado ti masuak, eh. Iko cari nan tanah den agiah piti 70 juta lah. Eh, dah, ah. Pandai-pandai ang lah. Pokok ang cari nan tanah sakitu siko ah, pamandang agak rancak, agak badaguak. Yeh. Bilo apo dah, cair ah? Eh, cair aman sana. Ko, namo tu? Ah, ang cari lu, ko sore, ang tamui dek. Ah, deh, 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 deh. Kalau dapek ang tamui lain kali lah. Deh. Nomor dah, dah. Lain nomor lamo kan? Eh, nomor lamo lah. Ah, ilah, den, pai liak tu. Kama tu lah? Eh, pi urusan banyak. Ah, dah, dah, dah. Dapek nyo agiah. Dah, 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 dah. Nyak lu. Nyak lu. Karajo den lamo tu. Dak ado DP di rokok je dah. Guang manih kalalu, guys. DP lo, guys. Tu cari karajo dak ado DP. Cari yang manggarik. Oh, lah. Tak ludah sia. Dek lain, nah. Nah. Satu luang. Aha. Eh, banyak lah. Ko sajo den cari yo. Ah. Ah. Yo, nah lah. Deh. Hilang den lalui. Cak baliak ka rokok leh. Nah, tu DP-DP. Bayia je utang den kadai. Dak babunyi baduak dia tu. Dah gaek mungkin lah. Wah. Kusuk bantuak samo kaliang. Bali baduak baru semuanya. Urang banyak. Tajam ni dah. Oh, baduak dah gaek. 84 tahun. Dah. Baduak. Dah. Ah. Nak di pai sawah. Siang ado ha. Eh, andeh pitih-pitih se ngah. Tu patang lagi pitih lu. Pitih jo leh. Lah ado jo baduak manga dibali jo lai. Pakai se lah nan ado dulu. Ambiak bin pitih se ngah. Karuang nak bali mareh tang. Abih seh. Mada je dikecek an eh. Pakai se lekok lu cik urang. Abih bana lu baru bali. Tu nak tanak ni tu. Mana udah lah eh. Balilah kau bali. Ni kau perlu nyambak lah. Oi. Angka sajo eh. Nasi tak agiah lah. Ka sawah dak leh, kana ko lah siang hari ah. Ui, sudak pitih se. Tih, tih. Ha, pai sajo saleh. Jadi nyo tak mangkue nasi ko awak tadi nah. Bialah nantang-nantang si Nada ko. Yo, anak tadi malo ko lah. Nada. Oi, Nat. Anak yo pakak. Tak jo dangan awak mangecek. Berang awak salah lah. Iyo awak salih banyo. Main ka main seh. Mak, ko den dapek undangan untuak pai ka Jawa, Mak. Walah, ko. Diundang ka Jawa, ah. Di iyo nak ka Jawa lo ngakau, ah. Lai surang den pai nyo, Mak. Lai dak jo Poleh den pai doh. Lu buliah den pai doh. Lai iyo nak pai nah kau. Den nak caliak puncak Monas doh ah. Baa lo Mak ko, pi dak jo Poleh den pai doh. Mak kecek gata den ko jo Poleh, baru den pai cek Mak ko. Bilo kau ka pai doh? Ya, Mak ko mada, eh. Lai dak jo Poleh den pai doh. Mak kecek gata lo den ko Poleh-Poleh cek Mak nga. Oh, iyo dandang ah, kau siap den kau. Poleh, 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 laki ka laki, cek Mak den nak balaki, lu lah ado Poleh den ado. Balum kau pai, kau anta nasi abak kau lah. Batua, Mak tungkun si den sambarang, balum kau pai den ado. Jadi sawah siapo tu ai? Sawah sia cek nyo balakang rumah awak ko nyo ah. Tolong dah sabanta. Basik sambarang lai. Ndak lah dapek di Serayo. Mantang-mantang lah kuliah, ndak lah namuah kau ka sawah lah dah. Itu lah saminggu lah den pai, kini lah mak apo mak gi tu lah basindawan se nyo lah, ya mak nyo nak lah. Den pai lo. Poleh-poleh lah nah. Payah ko anak ah, mada kini. Tak tolong kat saketek dak dapek. Kalau ka rumahnyo, den jo nyo suruah. Iyolah mak lah gaek. Bialah diantan se surang. Dak dapek Serayo anak tu. Tak. Ah, ma tak? Ka pasa. Oh, kecek den kok ka pasa etek tadi nah. Ka pasa? Iyo, den ka bakirim ka etek tadi kok ka pasa etek eh. Ka kirim ah? Iyo ka pai pasa mah. Ha, lah balaki se anak tek roh. Kaji anak lo. Samo gadang jo anak, jo anak den nah. Pai ka pasa, ndak tantu tero-tero di den doh. Kok ka pai ka pasa, deh pakak. Oh, tu ka pai buek ambu-ambu tek kini doh. Dia nak nyo panggia no tek. Pai se tek lu. Antah lai, payah ngecek yo kau ngah, ndak manyimak kau doh ngah pakak. Iyo nah tek, pandai nolong urang ka dapua tu. Rajin bana nolong urang ka dapua. Tapi mopek jo, kok ka mopek ngayo ka pai tu. Adeh. Wak alo ka pai ka sawah ceko kah? Bajalan se dari rumah kamari litak. Wak alo ka manarah matah sawah urang. Bini ari lah siang, dak kanan awak ka sawah tu. Paruik litak lo ah. Nasi tak lo tabaor. Eh, ceko kok bansek ah. Nga den ko. Nga lah den ko. Litak bana badan den. Sok ka dak takao bajalan lai. Alah, tibo urang maanta pitih ni arah ka rancak ko. Pulang dah lai. Ah, niang selo. Agiah ado solusi. Ha, tu amak den cari. Nyo langkah tanah urang ajo dah. Tahu nyo. Mak. Oh. Nga mak siko ko? Duduak lah lu. Adeh, ai. Panek, ai, ah. Adeh, iyo, Mak. Apo, Mak? Lai dia mudiak den mancari, Mak. Lai ka Mak jua tanah, Mak. Mak. Lai taragak, ang. Lai, rancak bana. Dak kok, sabana ibo ati den nan kecek kang ah. Tapi kok nek iyo ang wak alai. Dak itu doh, Mak. Kok doh panjang sikit ah. Bajadi je kah? Yo. Suak sanjo den caliak, bah. Nek ibo ati den ang. Ah, lah ibo-ibo. Itu dah. Isuak lah sanjo kamari. Iyo sanjo den kamari. Sanjo kecek den. Dak pagi doh. Sanjo. Iyo sanjo, Mak. Eh. Dah. Eh, ko lah anak sanjo lu hari ka pisah. Ko lah dapek dah, Mak. Wah. Iyo, dah dapek. Iyo, iyo, bana. Iyo, dah rancak, basile dah nunjuak dah dapek dah. Tujuan ni bana, lilia tu, ah. Baa kecek tu? Pitih kaba-kabanyo. Tadi panja se nagiah tu. Panja ka sia nan bali ni, Kak? Wah, ka mak wak. Ka mak ko, ko. Ya. Ka si bana ang tu. Kok nan tanah ni ko mak punyo. Lai jaleh, urang ko diang, Pis. Indak. Urang ko pakak, Pis, ndak mandanga, Pis, cubo lah ang tanyo elok-elok. Mak, iyo lah jadi tanah ni tadi. Tapi lain ko ah. Lagi pikia wak lah ka jadi, Jang. Wah, ambiak lah baduak lah. Yo pangkak, dah. Pitih a nan agiah tadi. DP ndak agiah 100, inyo den agiah, ah. Wali baduak deh, Yang. Dah ibo ati dengan lah 84 tahun mampakawan ni, deh baduak ko. Ni, anu deh. Ko lah takanai duo kali dengan pisah deh. Ko dibali lo baduak lah, siko ado baduak lah. Pakai se lah tu yang. Pakai tigo. Tolong, Bang. Bayang. Tahu mana? Bilo ka pai tu? Eh, tolong, tak ada apa-apa, sayur korang, ah. Jauh gila, wah. Indak, Mak, lai sorang nan pai, Mak. Bah, dah. Dadah. Dadah. Oke. Ipin lah, nunggu isi nan pagi ni lah, tungguan tu bacindawan aja lah. Tahu mana? Ngecek urang pandai lah.